Dhu rèng molja Bapa' Ghuru, sè kasambhât ayana Sipol. Mamana Sipol tanto. Putri pamili kaulâ pangapora. Dhu atas nama Yoyon Akbar, sè marta-tarètan Suwarto, èseppowè Pa' Haji Mas'ud. Panyabis kaulâ sasarengan, dhu kasala'an kakorangan nyo'on sapora. Nèka niyat pon karè sataon madâtengngâ putri pamili. Osonna sasafari pas èsoting è sisi rèkot. Motrel. Motrel, kuwadina Putri Nirwana, Haji Sinoma dâri Polpo, panggung tayub indah pamili. Pas tandhâna Fitri sè masolat, sè aghâlandhâng tarètan maghârè. Kadhung èsto persatuanna, rowa Heri ma' katowana. Sekretaris tarètan Muin, tarètan Komaron bendaharana. Penasehat Haji Ramli, penanggung jawab Edi Suwarno, nguruk pakalebun sarotan samolja pakalebun kampingan bârâ'. Motrel. Sè nyeppowè pakalebun Haji Zainuddin. Kaatoran kapisan dengan Saiful Bakri. Lia Bu Devi jhughân ta' katèngghâlan. Saksè sadhâjâ kerep kadhung èstok, Suwarno Karimoen jhughân Komarun. Tarètan Didik Tolla jhughân Suhar. Rowa Suda jhughân Haji Ramli. Pak Mudarik jhughân Pak Rustam. Taufik Siha jhughân dhungan Pak Wasil. Wak Sudarmo jhughân Junaidi. Halil Terkadang èstowa sanadhân jhughân tarètan Habib. Motrè. Motrè. Wa' Mis Gatot, jhughân tarètan Mursid. Durrahman Pak Fitri, jhughân tarètan Anwar. Ngorwa' Sadin, jhughân Judin. Sadhâjâ bhisan sè dhâri salonggipon padâ alongghu. Saepul Bakri, Lia Bu Nabi jhughân ta' katèngghâlan. Bapa' Mol Kalsam jhughân ta' katèngghâlan. Sè jhughân sè molja Bapa' Sa'duki. Sumindar jhughân ta' katèngghâlan. Arè samangkèn pon ngator tamoy, pon ngator tamoy. Sè ta' lerres ta' langkong palerres sakè'. Kong-langkong dâ' sè molja Pak Haji Zainuddin, Pak Kalèbun. Èyatorè mèreng alongghu. Arè samangkèn jeppo è ma' kaluwarga. Motrè. Motrè. Èyatorè tamoy mèreng alongghu. Sakalangkong ma' palongghuna. Jembar bhunga Jupri Pak Sibol tadâ' padâ. Sè jhughân Embu' Sibol. Kong-langkong dâ' penanggung jawab kadhung èsto Edi Suwarno. Sè ta' lerres tamoyya ta' langkong palerressaghi. Kong-langkong dâ' Pak Haji Ramli. Bapa' Sumindar jhughân ta' katèngghâlan. Kong-langkong dâ' sè bâdâ è dâpor. Lekka' ka sotorè jâgâ, sotorè jâgâ. Saè jhughân sadhâjâ bhâlâ bân tangghâ. Lekka' ka sotorè tantorè jâgâ. San-mèsan bilâs atolong dâ' bhâlâ sè ta' lerres palerres. kaulâ sasarengan. Kalèro nyo'ona sapora. Rowa Jupri ayana sipon. Bilâ mamana sipon. Sè èkoca' towana romana andi' grup kadhung èsto. Tekkanan ka putri famili. Rowa èsoting ACC rekod Ka' Saleh. Rowa asona sè safari. Sè sabisan bân Saiful Bahri. Arwah Lia, mamana Devi. Wa' sè sabisan padâ narèma tamoy, tamoy. Kadhung èsto tanatona Heri. Sè èkoca' ma' katowana, sekretaris Ka' Mu'in, komarona bendarana, Aji Ramli arowa penasihat. Napa polè Pa' Kalèbun Aji Zainuddin Didi, arowa penanggung jawab tanatona Ka' Edi Suwarno. Rowa padâ jhughân Dola Suhar, jhughân Suda. Rowa Pa' Hodari jhughân Taufik. Bilâ Ka' Sia Pa' Wasil, jhughân Sudarmo Junaidi, rowa Zaitun Mursi, Durrahman Ayana Fitri, jhughân ka Juti Pa' Kalèbun Essan. Rowa Jubrile. Dungan Pa' Sipon, Wa' Bu Sipol, Tanto Ummi. Andi' ajhât lè pon ika. Boleh. Saiful Bakri lè wa' bhisan dhâri Saronggi. Lèya Bu Dapik, jhughân Bapa' Mokalsam Sa'dugi, jhughân ta' katèngghâlân. Pa' Haji Zainuddin lè kalèbun kampèyan bârâ'. Èrè sanonto nyeppowè makaluwarga, jhughân nyeppowè kerep kadhung èsto wa' èrè katowana, ma' katowana. Penanggung jawab Edi Suwarno wa' Moen sekretaris Komaron Bendakarana penasehat Haji Ramli. Sadhâjâ bâlât pon padâ alongghu. Jembhâr bhunga pon tadâ' padâ. Wa' Edi Suwarno ngator tamoy jhughân Pratan Sumindar. Pa' Haji Ramli jhughân ta' katèngghâlân. Ngrowa kènè katowana kadhung èsto. Jhughân Dek Heri, katowana kadhung èsto, jhughân Edi Suwarno, jhughân Mu'in, Komarun, jhughân Pa' Haji Ramli. Sè ta' lerres palerressaghi, kong-langkong dâ' sè bâdâ è dâpor. Fitri madhângnge jungkilir kantha, napè polè tarètan nita. Madhângnge jungkilir kantha sè raddhi. Rowa Edi Suwarno mangkè tamoy Heri. jhughân Ka' Mu'in, Ka' Komarul, jhughân Ajji Ramli, ta' katèngghâlân Saiful Bahri. Rowa kuwèdhâlè Putri Nirwana. Dhâri Kolpo Kalongghuwân, ghâdhuwânna Haji Sino. Pas èsotèngnga sesèrè, kodhur tang bhâtang tao, Kalongghuwân. Bilâ èsesèrè kodhâ, tantona tarètan salèng. Duma terro polè akarjâ'ân. Pas ngonjhângnga èsesèrè kodhâ. Èlè' Fitri, èlè' Nita, mèddhângnga jhumpang sampon lèlè, nambâi atè sè kerrong, lè' nambâi atè sè kerrong. Pak Sipul karè bhungana. Sè èkanèyat sanonto pon padâ tekka. Bilâ Pak Jupri, wa' ayana Sipul. Bilâ Pak Ummi, ya, èkoca' mamana Sipul tuan rumah. Gelar madhâteng, alèko putri mili asèsèrèko. Bulâ bân tèkèlè madhâ mojhi. Ana' sè duwâ' mandhâr jhudhuwâ. Malar moghâ Jupri ayah saèpon ta' karya dugan rèpot. Maèmodhâ kaulâ dâ' panjhennengngan sè apisan torè parokon. Sadhâjâna angghep rèng tarètan, padâ jhâ' ngala' fitnana orèng. Oh, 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 Fitri sè masokan. Jhungè madhâkè jhungèna, berkah abit ta' long-polong. Rowa bilâ kadhung èsto padâ morasi eri. noro' tamoypon alongghu. Sakalangkong tamoy ma' palongghuna. Tor ator sampon kator. Sadhâjâna mè' bâdâ kakorangan, kakorangan. Atas nama Pak Saipul jhughân Bu Sibol, ta' langkong nyo'on sapora saka'dinto kabâdâ'ânna. Oh, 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 Fitri sè masonana. Mat Garèng tarètan Bu.